Seni daha dedin de gıyım oğlum parma da parması la bu adi nem günde gıyım oğlum ji kaçıyor ting sun soran şimdi bu ti tele sıkıyor amare şimdi mikse çeşe gıyım oğlum ji çabdele malam parma çeşe dağarıp tuşkimre. Sen daha dedi diye malam parma diye. Azim bogar da zodi çözerdi ki dan gomba çamaya çoğunun gari yine de tari zodi azı bogar şerde ömür çimelin ya günçü gıyı günçü çöbe ziyeli ya anı gündü bu dizim mutuyunu şöğüne ege gıyı malın parmağın çoğunun gari tedan tıp düğünün azı gabe çoğusundu yöbe gomba kağı çamaya ki nemdo tanam güğünü. Ah, da kayyum alam parmat suya to simare. Dene indi da tarin di kayyum alam di tole ya. Nyoshu nangeng. Leru kembo gevesini nabadan. Tanesi chazu nabadan. En dede mazo da jeba samalol ya tomar. Ngege kundam samyagi samchi suya to simare. Da zamei kensei nansiri kagyu molam ki da sabayon rupu ti. Kagyu molam si tata ji xiali aki. Ti sabayon am ti ki da ji ming taksa rupu ti. Taumar jidongu ya gyabji kya rang nalo le ya. Gyabji galo rupu che gu goma tang. Gomei ki. Ani nesho tosi ten le ya. Sanchun pun tso ki. Tā tīndēki tsōpa tū tū rūp chī yaw chī tē. Ān tī tī nā rū gyab chī bukā rūp chī kū khōma tā ān kē rūp chī pā chī yu kī rē. Chē zāng kō nā bā tsāng wē tā tsōpa tū tū chī mā tā yaw mā rē. Tī nē chī ksā bā rūp chī tsū chē nē. Ān rī bē shīn tū ān kām chāng sāng kā bā rā mā sā. Tā tī tsō u tī nā ngē tī gyab chī bukā rūp chī kū khōma kī. Gwa chā rā nā ān u tī nā tī nā ngī bā rē. Tā tī nē nye tōng kī lō, nye tōng tā bē lō lē ngā kia ā lē. Ān tī nē rīmbē shī tō kē yū mā lām rō ā rō chōng. Ān lā bā rō tū chī nye tōng xī lō lē ā, chī kē yū mā lām kī dēn bā dēn ā kī chēn bē tā mā bā chī lē ā yū ā tā ā rō chī kō chū bā rē. Tā kāng tā rī ā, chī kē yū mā lām chī tā xē tī ā kī sā bē ā m tī kī chī. Ming taksan rupu di zo gyabzi diyawar shikwa galu rumbu chi gu goma taan. Taani gyabzi doji chan buka rumbu chi gu goma namba nyi ki da gari na diyane chung diyaba chi. Yindu, an dari mi se buka ar shiata wambar chi mi lin liya. Ani gayu malam parma an di rupu chi chai gyaba chi. Zo gayu gunchwa li pengi ki. Gindiba namba tsu lenge ba tohne tso tuba chungde be dimdi sangpo jiji dang an dhane shi lu yu ki tunyi sangpo lu jingba jili ya rang zi shugu ye da tiri gabs bobo dili ya da cho ji namdar mozhu shuwa tu simbari da cho ji di be misi be da an zu pio kanchengi zhongla ya gari chenpo re dhana si ji gadam ki tenpen zhunggung cha di ya re dhana si ngi da tabu ka yu si che che lawa di zo da tabu rum si ki gu shun yu di le ya gadam pi ki chue di su sen tene chi su jizun mi le le ba da xian jia ne cha sen dang chu zhu ka dang ma di su xu Tendri naa ne taa kandara chi su taburum chi Kurangi chi loma kyaan naa we qabli yaa zo chi qadambi lamrim ki thwa ne ane maa chwa li yaa xeba naa di zo qadambi lamrim ki thwa ne naa taa chi lopshe ki swarub taa chi loma khansa khebar chi risun li yaa ane chakya chimbyo ki maa chi taba naa ne Kandar chakshengi dambadam,
까담베기 맹아 송도 제베 토네 템바캬나가 인두산에 딱 가자 조진제 제제 에다 용수 잡아도 좋은 말에 되네 인두산에 다보가 유기면 시에비네야 조제디 미세게다 계심으로 차리요 제가 다들이들이 아주 조직 남다 님마송거리를 아주 도두르 슈트하게 두즈와르 치기 도마지 저리지하고 두즈드 시작해 좀 와서 자와르 차바차 드레인드 저집이 다 버렸을 게 좀 와서 따이네 삽제 마동스 슈 슈그만도 삼차서 다 대야 나무 조지 꾸충비 뒤수이르디 땅 내려 고소하고 아래 계속 사리요 봐 조지 꾸충비 뒤수이디 엔 베시르 진료 와도 제비나 굽겨 겨주 경이 잠차도 만들어 삼산으로 지래 다 대야 남다르게 둠시 안롬데 벤제샤브 저디 나로라 가르송어서나 라마 탐지 캠바 쳔보디 메보 다이얼로 고총네 제제 송요아레 제다 지다다 조 조의 고총아 관리아야 도스지 세담 도도스 민자 용 용데 에 예서레데 다이네 조 체르부데 바지 메보 다이얼로 고총바레 사디 아네 지 쇼셰르 차데면 로선선로스도 다디 진료왕도 세빈 당기 권 슈슈레 굽게 제주 경이를 원래야 고충배 수업시에서 다들 내 조지 고충세기 사장 고충세 내에 가와르스 라비나 조지 고충배 내에 낭아묘기 자가파베 유차리요 다 낭아묘기 자가파베 유리야 샬론 누자 초시체 애네 디강래야 우체제네 간다라 도스 여와치의 예비 인두산에 아니 야가래 유쇼앙아이 파베유 유쇼앙아이 야가르스 제제 진제기 타니지 무슨도 디판 타니에디 애네 탕션장라 소베 갸나가 로자와 디수 야가래야 페베급게 너미 디즈 나로래야 남균 페즈 나데게 유치래 아주 베베 나로래야 유쇼앙아이 파베유스하게 진제가 타니에디 시라페즈 넘는다 다당 아주 보드가야 유세기 초알이야 야유유스 지시라고 하래 근데 이 보드가야 기 초디 아니 야가르기 서식이 왕도 세베기 유유 저기 알라 아니 추식이 왕도 세베기 유유야 저기 요래스 다 추식이 왕도 세베 유유스라 두사나 다 소지 상계에 대한 바 다르사 라버도 지 코르넘시 남바 시가이 유에사 다 드네지기 사자질이야 유유스제제 취직이 왕도 제비 유유스제 송도와 다 야가라 대대비기 다지 샬로누브자 초시제 위대제데 아다 유쇼 칸아이에베 나로네 조지 구총세 사자데 야가샤조 자데요 대야 롬덴베 제베게 초대 숨주메 나로네 나로래야 가르스노르잖아 푸숨소바 방갈라 유유스노르바 제잔다 디기 조기 고충사 사자 자가샤조 망가리 이바데 데리오미브레 다이나 팅상기 엔 저블링기 지 서브젝트 완도 체비나 조지 고충사데 자가기 계급 공도 저기 저기 유사 말해 데 방글라데시 사기 계급 시어바 어 디기 공도어 자리요 다 대배 사샤메나 니즈디 가른 잡아요. 그래서 나 니즈디 상계로 직차돼요. 아, 나자가 뜬 봐. 나자가 뜬 배기 가르쳐다. 내 당을 소리치. 딱때 가르쳐 나자가 뜬 바디 나의 야가기 룸베 나로래 고충. 니네 인류사 낭아묘기 차네 제베이나 야가 미소 차디가 얼마. 이네 다대 왕도 제베이나 안에 상계디. 구총사디 네발람 페율이야 구총세제라고 하래 야갈레야 총슬라비는 드리어마네 가인슬라비나 아니 상게 구총세 룸비니디 팅사 페율이 공동차디 봐 어디게 소르지 다가다 조지 네다한테 된다고르지 차디유스 간다레야 조지 구총세게 산에 오마디 다 팅상
가와요레 치치 TV나 아 대야 나서 로자베 제베 초요 대바 개주 마세요 저래 시간 개주해야 되지 디나로 가르송 와르스나 야가르샤초 야가르사홀 유초하나스 대나 총결 첨부 비더만이 불어인 세제 소요하래 근데 이따 딩상기 심주바디 저기 가르라고 열었잖아. 조지 고총사대 방라데시 계급 디기 나로레야 무시 간자스야기 딘데기다 존지어레스 디스트릭 무시 간자스야 존지어레스 디기 존데레야 중공을 임바체 디기 사 중공을야 나가메기 데사자데레야 Programmes la voix, programmes pour, programmes pour. C'est ça de dire. L'osavé de ba jeju ma dina la programme ne pourra y sa de soin de témra. Programmes pour c'est na nga mi sa de la programmes la voix. Programmes pour ça sa de Bangladesh ki gegeb ki lu yu de chebe ina turub chuba ne turub chuksun be tugi ge palya sa de Chandra 게럽당 아 워마나 게럽당 다나지 세나 게럽 체제 게럽 숭기 게서 자리에 와서 아 다나지 급디 듀 게샤 기샤르 에시아 미들 에시아 섬으로베 긴 미들 에시아 기샤르 에시아 그 난수에 때네 여러분 자리에 와서 유럽 딘베 나로래야 자나가 로자와 탕신장야 비크라마 브룰야 페네 아니 대외기 니즈 디즈임이냐 이토알이야 쾌여 버듯이 임래 다 대기 조지 구총사대 방글라데시야 기업도 임바다 안디 나로래야 아니 다다 무시 간자세야기 종지엽시 디기 종공라 비크람 부르세야기 다 사자 다 디지엽 인두스 텔레야 구총바 레사 다 도시브레 다데네 꾸충세기 리규디 간데지레스라비나 꾸충세기 리규디 유디기 개뷰기 리규차데 로규닝버티즈 나라라 빨레기 기규레 송도하 야갈레 원규칭게 빨레기 기규세 저바티레스 콩게 야브게 산레야 개베베 슈워레스 용게 산레야 빼모르스르체스 슈워레스 여윤이 볼래야 세 숨총벌에서 세 응어지 전에 세 숨총벌에 겸바디미는 배맨님 부슈와레 정화디미는 다외님 부슈와레 숨바디 충화디미는야 아니 백이님 부세지 슈와레스 다디나네 겸바 배맨님 부세아디기 기시 양배입니다 다외님 부슈아디 조지 고란 차디요레 백이님 부세아디 조지 고란기 중부디 차디오네 대한 치수 럽도 중 럽도 중부 좀더 마세요 베게 엔 치수 별에 패버레 송도 별에 패시에네 조지 제가 패두산 디디 조지 별에 패 사업체 콘 조지 제가 패두산 엔 조지 엔 시행 제모도 붙이 공부 잡다 그도로 시켜지 간다 시행 제모도 브레스 간다량 콘 별에 패버레스 제제드네 송도 다 팅상기 방글라데시 루유데 샤비나 조여기 야브게 챤레야 칼리안나 젠드라스 치지 라고아레스 방글라데시 쿠란츠기 게가 루유데 샤비나 조지 바네 아디시기 야브텔라 칼리안나 젠드라스 치지 코방 방글라데시 기또 방글기 샤르쇼기 갑디 듀기 방글기 샤르쇼기 젠더럴 계급 사지 그게 샤쇼얼이야 젠더럴기 젠젠 다웨 계급 사지 다든지기 계급 충분해서 이 계급들이 계급 숨바디 갈아야나 젠더람 다다 조직이 옆차디 어렸어 컨트롤 케베 투즈디 구겨 듄즈 퇴행하네 치동 찌로 치동 봐도 다 디기 예연으로 지차리 알았어.
대야 아주기 좀대베기 초유대베 나로래야 추리 준바 사호르게 비율이 제수노 알아봐 다 사호르세야데 가르레스 제게스 TV나 다데데스 진 고뇽 버스세샤 참섬 사호르세야데 사실질 고위에베서 참섬 사호르세야데 르규질 고위에베서 다데데게지 계속 망고시도와 대문은 이제 대들은 공부 고로 신업에 대들은 공부 나로래야 사호르세아디 갸가게 사호르세아디 잔냠바 잔냠베기 엔 츠치레스 문에 제비나 사호르스라고스 사호르세아디 다 갸가게 임비시 디 된다데 벼려야지 상보단 릭바단 다든데 망보질 구유레샤 상보단 릭발라서 진짜 그 대망부지 과입니다. 세상틱 제비는 예상 예처바 제비 사홀세아디 리규치라바지 마임치. 다이네지 개벽이 리그서로 진짜 리그상보암 리그야보임바. 데솔이야 아니 사호그릭스 제제라고 면로 상상하는지. 다 계시 사홀세아디 사홀세아기 야하기 측대네 주무이나 안 되는지 고주 면로상 땅에 처바로 두시리요. 아주 표지 티송 대우진 표지 티송 대우진 뒤리야 뒤리야 안다추 뒤에 바지 조지고 머충 공기로 니게 좀 괜찮을이야 아니 켄신 쉬워서 별 패버 봐 켄신 쉬워서 공안 야가 샤쇼니 패버 샤디오 아 바갈라니 패버 샤디오 송균래야 조제당 동규직벌했어 조제야 아니디 시와서도 동규직벌에 쓰고도 대한 점대배기 초유 대배 나로 가르송 어르잖아 전주 선바 시주 충비 유에 쓰고 와야 돼 디데이버 아 조지디 시와서 기타 동규직벌로 디데질리 충벌했어 다 대는 대비나 규규난데 그 루규가 최려야 슈겐 신도 체외 야가르게 벤진이부디 야가샤쇼네 페바 직보인 배체 다가나신 니가 동규직을 총하디 지금 원사르기야 여러분 지금 배치르지 응 그거 말함다 대바 미세르지 여사르 삼성으로 보지 근데 지금 소나 지금 어디가 도와 다디기 조지 리뷰 가는 총바디기 거를 도시 말해 다드네 조지 그 슈니기 뒤기 니즈로 도시 모두 슈비나 조지 그 슈니 뒤암 콩충중갑리야 콩가첸레야 다행히 무슈가 콘충드이 네 직보 넘버시라 해야지 안 다나지 얍더 욤라 지 쿠셔비야 봐 시슈 첨부시라 슈딩게 다나지 콘레 미세 구수드 좀 제보시라 아 제보 이해 봐 다나도 봐 미수 대비나 아지 이동원도 지당 이왕 초반도 지야레스 이 균세나 때는 조시 코랑기 셴에게 가르송으로서나 나라수 제보시예스 이 균세나 때는 차과단 제외 라마 디즈에게 알아 참고 넣는 게 요래 근데 이제 창된 게 믿어 시에 먹어 버렸어 숨어 잡았다 야나 수부 제부 여자 라마 탐지에게 얘는 토르 다 제순 진송시 숨도 제사다 미수이 대비나 저것이 통도산 알람산지 지 이왕 초보를 지다 참외지 참부 전화 삼성으로 지다 야부 전화 삼성으로 지다 내지 있고 같이 샘으로 지 왕왕 쇼쇼 용어내야지 다 되지 조지디 구수디 다 아니 시레디 주이나 따나 두 번을 드시오 조지 구충두이네 미세지래 가르에서는 지준죄메기 시에스이니 징계라며 차리오 드니 인류 딱 공기 사비람 공기 다시 이등불라 쪼디 지준으로 차리오 대한 가르 충벌에서나 공 꾸충충 걸어 바르다 버지다 꾸충니 뒤주시라 뭐지 말이야 안 생지리야 포장 나로 심지 딘리야 니에네 샤샤브 걸이야 안에 초슈세기 에다 고니지기 심지기 태갸들이야 안에베 가는 말이야 삭다도 우저 쳔부시 충벌에서 대 종류사는 여윤이가 가르이나 삼지 람산데 조지 녜샤스텔이야 페브레스 페두산에 가르통브르산은 디바라자 챔보시비지 산 디바라자 여러분 디바라냐 챔보시비지 사체
아니 베디 조지 뉴니바 사이먼트 데 사나야다 조지 데 디바라냐 데 첨부시비치 데레야 지금 지바다 디 파사와르 근데 개 중요한 말이지 데 마중지제 아니 갈리갈이 지 디바라냐 데과고파 표시면서 지 데레 차브레스 데 가르레스 라비나다 고 이동글하이 시엔지아다 아니 다나 신기지 냠레 나마 체발레야 녜라 파르체지 용거레스 파르체 용에 따레 두스 따 따레 제제 다 치스티네 송입니다 가레스나 디스니 데레야 다 지링 데레야 디브라냐 게 때다 춘주디 총비에게 디스니 데레 양갸르 착자 우저 쳔보 시부지 총바레스 야 여유미 디 가리나 삼제 아네 조지 심사들이야 따가 로듀사네 조지 슈스들이야 매도 우뱅원부 깨마 타봤다 보지 예비지 아니 용기 시그레스 급 제주산에 조지 코랑기 가르스 그랬잖아 조지 코랑기 지준주 메시아스 그래 이내야 용기 지준주만 제해서 말해 이내야 매도 우뱅원부 깨마 타봤다 보지 카체마 타봤다 보지 다 된대지 가르스레 시그레스 간다래야 다 드네 순세네 조지엘이야 지준 드메게다 셰시바다 신겔라바 다 규마제 좀버스 조지엘이야 넘기운 코라나지 셈리아 토바르보다 티줌드 간데 샤비이네야 지준 드메게 탕가르보지 다 탕가스 세나라도 리모르보지 있으래 딘 듄이야 아니 람사 쳬바피 소아따비이나 야는 것을 최송 것을 최 무슨 나야 人心 기지 这把 나는 최 벗어난 자도 티숨 상물로베 人心 싫어하는 거지 도바 상물로 人心 싫어하는 거지 드리지 용구여 세제 안 조지 고랑 숨도 제사 공 충주인이 지준 되매겠다 시에스 진길러 봐 드리지 말 다전에 조지 공로 다 리베이션 살롱 중에 아니 공로 주의 봐도래 마베 버룰이야 아니 치료비에게 다다 세마티스 주장 아니 남베에게 다다 세마티스 주장 신앙기 다다 세마 니가리야 럽 라버도 지 규제 투주리 시사 딱 개방하면 야갈이야 지 리톤버트 삼에게 럽존 세과기 지 리네 투주리 시사 드니 용데도와 규제 투주리이다 라버도 다다 세마리야 안 조지 케보시다 요브레스 대야 로자와 친구가 제시하고 또 봐야 주마 디나로 가르송 어르잖아 로는 인수 지지나 규제 주주 지시다 소에네네 탐세다 리버자와 깨다네 세마군라 캐발라 제시 송하래 조지 콘 자세레 케베게 체 지점 지 르여어 지정 아주 도스바 아 가르소레지 빵다다 덴베고는 지 셰비나 공로증을해야 페베급리야 다다 리틱 차지 셈레스 리틱 차지 센체네 아니 치료비기 갑 디디자는 세마 마와 또게버 케바 케바 첨부 레사 아직 다 드네 게라 요딩이 지 드네 그냥도 쩌바나네 다 치료비기 케바 때 파마레스 티 파마네 드네 손데 공지 다다 세마리아 게라 가서 케보 요레사 아기 게라 시부 중부레 제제 다 아주 까다미 게베신이 첨부 출렁바 첨부 드네 손이 다치스 조지 페레 페베칼로 인양 자단 체메 고든데 지 페베기에다 라마티스도 님도 가면 마무 총이스래 대야 조 페레 페베 제레야다 가르송도스나 다 페레야 자세아디 민자메 요마르스 갑디디다 다이스마르 페레 자 세난다도 리자르케 다드르 민자메 요마르스 데는 조레야다 샤지 슝게 다 딘디 파즈 셔지 슝게 방된 사죠레 고 조레야 셔지 슝게 다 셔진 조보에 대해 딘디 지기 라마차리 와레 고 투지 침비 그 숭링이 왜봐
토지심비 숭징어 줘봐 대변 뇌신에 아니 미신달래야 지럽 제배가려야 아니 지럽 첨부 연구 알았어 아니 대래야 조지 가르송 버서나 방된 교란 개배 토지심비 아안 된다 된거 도대 아그자 텔라 되나 자는 지럽 연아래면 또자자 자는 더금인도 세상 텔아그자 로단 될 때에는 지럽 연서 말했어 이내야 교란 삼바 삼부 예비 인상 아니 디 지럽 영화데 삼바 삼비 지럽레 마도베 나게 다 타부 예비 지럽 마레스 된데스 참좀 좋으 차 뉴발라 서버 된데기 니즈 총베 갑래야 방된 쇼송시 아단 교랑기 땅 알라고 나도 재산 들려야 교랑기 지럽 지키다스 교랑라 삼바 삼부 야레 재산 디 팽그레 송제 아 된데스 송버도 내용도 와 안 다나시 세메 골티즈 임비냐 벽 라마티즈리아 까메드리 총샤 베나 조여 가르송도 산다 키라즈 벨레야지 세메 민잠직마도 민두스 세망원의 민두스 대갑디디다 세말롭존샤 스웨시다 유사마네 다 세메 민잠직마도 민두 치료 받아 저 받아 자는 용사 마레스 치료 받아 저 받아 자는 용사 마레 저 받아 먹어 산다 저 받아 먹어도 키라즈 개요 마레스 계시 저바 야과야 총나 견한도 통급 말했어 라케 말했어 제제 송도와 와다 근데 근데 돈 따가다 공 지금 다들 세말라 써봐 아 디즈벨이 약해 보시다 이브레스 다들 내 샴레야 상아 냠레 남베 고르드 슈야인 가레스나 조지 통마르지 도쇼기 센종한테 주시라 만한 공래야 나그 过来，谈不生中南岳边说起一下，公路兄弟就连做俺和生中南边说起，对啊，公路你真的那边搞的呀？人哪会住那行山？听着几个住那行几个难老了呀？对呢，喇嘛热乎了，顾不得我这样山去，那听那个喇嘛去也不行，喇嘛的，适当给喇嘛去买一把，空也不多是些生用啊，看着没龙点套吧？听着几个喇嘛家的样子，空给孤独呢大。개바도지 그 원고르 테조 차장 슈나 사회 그 세나야 이시도지 제제 센다브레스 조지리아 사회 세나 야 신지시에게 내줘 봐 까말라 럭시다 세아직 든디지기 라마지 요레스 콩야베 뉴바시모시다 유세 베나 창티수 상말로 오말레 유르투바 추 관계 간레야 니와띵니 아니 페투바 다 든디기 라마 뉴베진지 야바레스 공기 군디네 다 상하 센종 망체에 공기 군디 나이스 상하 골망 보지 공기 군디네 센종나 다데네 조여가 라마양 그 슈누디레 데베 라마 개치슈지 가르쳐서나 아와 두디바 아와 두디바 데라 치중으로 니도 제자 조 갑디 슈야데 아와 두디바 쳔보스야 데마다 아와 두디바 쳔보디 가세스나 공 조직이 콘로 듄 템바레스 가시엑스나 로충이 템바레스 제제 다들 숭수민들 도토스 용한데 있어 이내 나서 로사베 숭나 조직 아와두디바 침보데 로구 템바레스 소리 아와두디바 침비 군디네 조지 우메게 따외 거트 마체디 아와두디바 침비 군디네 슈이바레 아와두디바 침보데 넨저르체베 우마바 인사레 디 균사나 때는 조양 조 내저 집에 우마비 따완 지는 게 유사래 삼삼으로 시도 아 가인사나 팅지리아 아니 다 뭐지 팅지리아 야 벽 라마 가시기 조지리아 딱히 내저 집에 우마비 따완 지는 게 왜 균선 가르래 지지 가르 시도가 디 슈디사는 조지기 내가 라마 아우두디 버신 못들래야 네 다가란 간데 슈베인스 아 케베 네저 제베 그 우머런 유비 다완 싱베베 균선 카레시 간데 슈베인스 데레야 아니 녜게 라메 라마 아 두디베 싱베 카레 송중사나 다 녜게 니고네 최통화 인스 아 니루 똑바 인스 최통화 니루 똑바 인스 디 균선라 데네 쿄랑이네야 다완 디 송지 제제 송중스 제제 다 간다 데레 송도와 드레 인류사 조어디 조 우메 따와지 내게 심지 우메가 나로네 조 우머런 유비 따와지 내게 지면 로와 성사로 시도 따이네 야 별지 조어지 우마 된 겨울에 시야지 얼마
나 맛이 별로야다. 벌써 자가 변제 만세할로 만세해야 되는데 뭐 땡큐버리 인스 중국에 얼마 따이네 따뜻해 송주지 그래. 초월래야 초월기 라면 나오네 라마 깨라지 신다지요. 어디 가랬잖아. 신디바시 이제 케바 구죽이 나네. 케바 구죽이 나네. 샤고송의 빈디다 인생이. 샤고송의 빈디다 라마 신디바시 아들이. 라마 신디바 공 샘잠베 다완진 얘기. 샘잠베 로빈 깨라 첨부심 샤디 거라. 갑티듀. 제자 조지기 공급군류니 최대의 세나이 말이야. 최세나는 사람 팀질이야 공기 개동바 마 티난도. 개동바 티나베 까블이야. 아니 라마 신디베기 우메기 샤바데조르리 신동 가바케 말했어. 아 우마베 딜레 우마베 딜레시에르 딜레 우마베 딜레시에르 딴 딘드기 어마르체체 가다 우마베기 마시에샤고 디조르리 양 가바케 말했어. 가바케 바데게 조지기 우메 따와디 마지 토바 우메 따와르 즉 토바 사르 스숨 사 기츠블이야 단도 우메 따와데베 세다바는 집에 세로 세르친 어 공기 우메 우마 발랑가 바케 바티게 조지라야 펜도 십이 중지 우메 따와사 니레레도 우메 따와 가린 바디베 세로 세르친지 아 드레게베 토르 냠뇨 총바레스 제단 조지 고라 가르소에 내조르지 우마베 따완 즈기 위에나야 나와 차베 룰레야 며바침부시 다 유에 된게 대바침부시 다 유에 된게 딘디지 레세체 가다 간다 고마데즈 숭디네나 숭나드네 요한데도 간다래야 라마와도 디바침부디 로마부 시비칠 때문에 로마부 시비칠 때문에 디 이네 디진레야 라마와도 디바디기 조지레야다 넘유직 타메베 계셨는 요르바 땅 아주지 진주민들 계셨어야 요르바 tinday kibay jindu mindu kecha taa chi tinday bay chi namgyun paa su namgyun kecha tinday yorba kecha chomya batir tsaani sung maana su tsaani tsam chi nyinguru chenpo che nyinguru shabdo chenpo che sergi mendre pyu chebi naya che sung maana su tsaani tsam na che tsaani ma shui na pa tawa tsabo yi shibu chi ye pa che shu sung yaa ka karishwa chi tuzi mimba soru chik, taa kata pe tewa tsabu shibu chik pe longab zani mebe tuzi chik lubru do ten chue sungu ngu raisi. Chue sungu ruwa chik shu di miwa pidiri chewe karani chue sungu ruwa chik ma raisi. Tingzi le ya chuo chik lama awa dudiba chungpo ni samba chik samba buzo dobu shibu chik kaan le ya. Samba chungchung chik yu ser, samba buzo dobu chik kaan le ya, nruwa debe kaan le ya. Taa samba te kuna buzo dobu shibu chik orba, samba chamu shibu chik yabja. Tēnā rō tēwē kāwliyā, tā pēcī āwā tū tīpā tā ngiā lā pē, chō jē tī, jē lā pē, tūs pē, pē tī tū sā nā. Rūgīn rūgī lā, pē būsū tōpū tī nā, rūgīn rūgī lā, yāng xē tsū kū rā chē. Kio rā, pū, cīsī dā tū tsīmbā tā mā trē kā pār tū, nāmbar mīn bā chā xīn chā wā rā, dzēm sūn jī shū ās. Tā pē sāmbā tī, sāmbā būsū tōpū tī kā nā, pā rō tū lā mā tū lā, tī bā rū tī lā, yāng lā mē. Lūpūrūtū xie kā kōr chē tēne, chē bē zāshīn pū sīmbarā. Tā dādō dzīmbā mā dhē kī pā, dāng dzīm pā mā tū kī pā tū kia rā, dīn dīne lēn dhē chā xīn chā wā tī zōn lā yā, dzēm sīn chē kōr rā tā chē chē, sūn hā pā rā. Dō nā lā mā āwā dū dī pā sā tī, pē lā mā ñam nē chē, khōng kī sūn cīk rē rī kī nē yā, chī kā tōk pā khē pā rā chī gyū lī kē nī pā, ā dīn dī chī yē pā rā sūn Tachi tangi kabdi dhusan choge, lama mambu tena gara labar du sanga gwa nung ngurub nyebe, lama mambu kundu ne che shu. Tana shi choge korangi ne awa dudi be cheba nang che ne. Awa dudi be cheba sa adi ta jikba ta ngwasa paane, ngwasa paane. Samar ba ta pena dhus paane jik diyan be samar rush tang be ne ta nyonbe ke cheba rup chik. Jikba tu shu ke cheba, samar ba. Pa jik diyan be tebe ina chik min nyonbe sor chit ko. ngosaya shirami abiche, shenang shenang shirami abiche, o dindir gibi jeba nyamli nangi, dindir shirishi, ta kanda diyan, jubu dishu gu jeba lo chuk, ta lo chuk zebra isi ya, lo sum zebra isi ya, ta dindir gi shesu mi lo dosu yongdi gi yusir, ta dona, jubu zi gi, nga gi, senjong,
nga ki chwe mangpochi senso nangpa tsandu mangpochi nga ki chweba inaya nyamshe nangyo bari. Nto na nga sho ki senso nyamne gyachimba zeba indyu sanay choji ki tukongla ya wane sanga la ji karsore shegya che, tuegya che waso na nga le che waji me nyambar putin degi tukla nga gyeru do chungyo sirwa. Di chungpala dene tingji gyaga nubisho le pepe langa jili ya kono ya simlamji chungpalaisi. Simlam kari chungpalaisi na kandro ma tizu yaga namkhala ya gyu liba mangbo chi mik denche. Da gyu ni kari resi, kyorang shingi yuwe se se geze titwa. Da ine choji ki gyu tizu yaga tsensamya tonyo mendo. Da dinde ki tsensamya tonyo mendo gyu mangbo shibuji yabache. Di ki surji le ya ane budi kashi ji shi aish togus. Da di kyorang ki shibe gyu tizu nizu niga zima do yaw maris. Budi kashi ji ma do yaw maris. Da kyorang ki mi shibe tizu be tsensamya tonyo mendo gyu ta yabaji yabache. An dinde ki simlamji chungdo wa. Ya tingji le ya kongi da hakba la singdi na yi drama. Bé xiéng wén zhóng tó dén xé né, bé mì tó mì tó bó dén xé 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 bé chó yó gún dún lé, chó yón dún lé yá pé p'xé. Dá kio ráng bín tí tá yín bá, ngá xéng kín, bín tí tá ngá xéng kín tí yín bé xóng tó wá, ngá xéng kín tí yín bé xóng tó, án chó kí yín xó tó wá. Dá wá ná, ngá k'o chú tóp ká xé xé xóng xé, ngá k'o chú tóp tí zhó kio ráng xéng kí yé bé xé xé, gá lé náng tó. Tere ya ane chowe len ka shido sana, o nga ak dhubda dhizu kor pesha kora tonyo me, ming kora konyo me se se shido wa. Da tinte ina, jizun dwe me, tinte ina da kyora sanga la ya kebo shibuji yin se se, nga ge shibuji che digi omar bhe song do wa. Tinte song. Da kyora an dhizan miyu le ya yue dewe ge sanga ak che di, tai budzi zama do yo omar es. Sāngā kī bēshī māngā chē dī kāntu mē lā wā yō rī, māngā chē dī kāntu mē lā wā yō rī chē chē, jīzhūn chē mē tīndē sōng chē, jīzhūn chō mā tī pā kāshū mī nā wē chū chā wā rī, tīndē sōng dē chō chī tū gē chā chē, o, tā ngē sāngā shīw chī shīng kī wē sāma tēng dī kē tē, ngō nē chē bī na, tā chī sāngā sā ngē shē wā tī sūr chī mā tā rē mē tū, tē lē hlā wē chī sāngā kī chē tā pā ngā māng bō chī tū gō mā rō chī. Tā tīndē chī chūmō yīmā rēs. Tā tīgī chō jī tā tsō kūshū nū tū rābdō mā shūng khuāng lī yā sāngā gā chūyā māngbō chī sēng, sāngā gā chūyā māngbō chī dzē chē, tā tīndē kī guār tī tīndē chī yīmā rē. Tā tīndē sāngī rābdō chūng guār tā tīgī tī sāngī shū nē rīg mē rō sām tū sī tāng tū. Kā rē sāng tīrīng yū zhū tī chī tā sō. Tā xiām lī yā 两个人忙了不算，这 NT 这里啊，然后就不算多心的。